Prezidente da Repúblika Doutór José Ramos Horta preokupa ho operasaun aviaun Aero Dili husi Dili Oekusi pasajeirus hahú menus. Iha loron dia 4 de junho de 2024, Prezidente da Repúblika Doutór José Ramos Horta partisipa iha serimónia asina akordu entre Timor Aid ho Prezidente Autoridade RAEOA ba asuntu estabelesimentu Muzeu Tais iha Oekusi. Tuir observasaun Prezidente da Repúblika katak operasaun aviaun Aero Dili pasajeirus hahú menus no la iha. RAEOA hamutuk ho ZEM, señór João Gonçalves, sira na'in-rua, tim ida ke bele halo Oekusi ba oin. Tanba ne'e ha'u mai, mai ho ema lubuk ida tanba primeiru aviaun atu mai mamuk hela. I depois ha'u haree billete baratu. Entaun di'ak ita buka ajuda Aero Dili, ajuda Oekusi uitoan. La alin ema hotu-hotu hosi prezidente. Mas depois ha'u hanoin, di'ak liu ha'u mak selu ne'e pesoalmente, se lae butanu sira parlamentu até prezidente Ramos Horta ne'e gasta osan ne'e. Entaun di'ak ha'u mak selu billete pesoalmente. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.